Peurtama, keumungkaran nyang ka meurajalela uroe nyoe di Aceh. Mulai binéh laôt, lam kota sampoe binéh glé. Karab seuluruh, yaitu mabök, judi, dan zina. Lhée boh keumungkaran nyoe meurajalela uroe nyoe di Aceh. Bak watée peumimpin nyang punya keukuatan han tem cegah lé keumungkaran, maka bak watée nyan geukirém teuntra droe geuh Allah. Tanggai 26 buleuen 12 thon 2004 teungku. Watée nyan jibi saboh keuleubehan keunoe u Aceh lé Jakarta, laksanakan syariat Islam secara kafah. Meutuléh bak-bak pamflet, laksanakan syariat Islam secara kafah. Peumimpin bék laan jilaksanakan syariah, bahkan mereka melanggar peraturan agama dalam agama. Maka bak watée nyan teungku meutuah, tanggai 26 buleuen 12 thon 2004, bak binéh laôt, teumasok di Ulee Lheue di Banda Aceh dan laôt-laôt nyang laén. Bak binéh laôt beungoh minggu mak, meusaho inong agam lagée lheueh leumo luwah blang mak. Peuduek kibot lom. Geutham lé ulama, ulama iteunak icaci. Bak watée peumimpin nyang punya keukuatan han tem cegah lé keumungkaran, Allah kirimkan teuntara Allah, ie laôt, tsunami, teuntara Allah. Meutuléh bak ulée ie, junudullah, ie laôt teuntara Allah. Baroesa Cina mak peumimpin Cina. Ipeugah hayeu that jih sombong peumimpin Cina, hana keukuatan laén, bahkan Amerika hana yum bak jih. Apakah militernya dan segalanya? Maka lheueh teukabô tutoe peumimpin Cina geukirém teuntra Allah, yaitu virus corona. Nyan virus corona teuntra Allah mi. Nyan virus corona. Nyan nyang uroe nyan tanyoe payah pakai masker siat kan, eh? Tapi droe nyang tuha-tuha bék neupakai masker sabe-sabe. Karena meunyoe tapakai masker sabe-sabe nyan meuhirup tatasot, ha, tatasot, tatasot dalam meuhirup. Nyan meupakai masker. Tapi nah lé sigoe-goe. Bak jinoe ka na ata barô lom, na pakai lagée pura rot keue lah, lagée helm. Até jak virus corona, baik eu kaca rot keue. Meuseutôp, itrön rot yub, itamong rot babah teuh. Ka, mak, cukôp carông corona baroesa. Lôn eu cukôp carông virus corona teungku. Nyan ureuëng jak seutôt lé corona, khusus ureuëng jamaah meuseujid. Han jeuet sagai-sagai rapat, asai rapat langsong icok lé corona. Lheueh seumayang, tadong rapat tapeutoh hana peue-peue, bak keudè kupi han ijak corona, bak pasai han ijak corona, khusus lam meuseujid jak seutôt ureuëng. Cukôp carông corona nyoe. Cukôp carông, luar biasa corona kirém lé Allah Taala. Ka, teuntra Allah. Maka jih, peumimpin lam gampông Pak Keuchik cegah keumungkaran. Peurtama, keumungkaran nyang ka meurajalela uroe nyoe di Aceh. Mulai binéh laôt, lam kota sampoe binéh glé. Karab seuluruh, yaitu mabök, judi, dan zina. Lhée boh keumungkaran nyoe meurajalela uroe nyoe di Aceh. Ka malée teungku meutuah. Malée tanyoe bansa Aceh teungku. Nyang leubeh memang Aceh Seurambi Meukah. Nyan Seurambi Meukah teungku ka tataboh keudroe teuh. Meunurot neupeugah lé Abu Tu, nyang geuboh Seurambi Meukah nyan lé nanggroe-nanggroe Islam luwa. Hubungan Aceh luwa nanggroe teungku. Masa Khalifah Utsmani, mak meutuah, Turki meuturikan Indonesia merdeka, baroesa Indonesia. Awai ka Aceh meugah teungku. Luar biasa. Luar biasa bansa Aceh, luar biasa. Sigoe teuk payah kheun, luar biasa. Tapi uroe nyoe meukliep abéh. Berkliep habis hari ini. Indonesia. Malon jép ilée dua ni. Alhamdulillah. Kah, birauh, birauh, birauh. Neuk duek. Neuk duek jeuet, meunyoe neuk woe pih jeuet hana peue-peue. Nyang kulit keupulom-pulom kadang-kadang kana SMS canyang, SMS. Sabab macam SMS nyan ku canyang, ibu kan. Kon sayang canyang, lé putra hom nyan. Nangku, anta tong macam. Canyang. Nyang meunyoe kana SMS, teungku woe jeuet hana peue-peue. Mi bah. Ha, wajéb khadam lakoe rumoh. Bah, woe jeuet hana peue-peue. Teuma meunyoe hana peureulée sapeue, gohlom peureulée gabuk, hana gabuk-gabuk, ureuëng tuha pih ék neuduek mantong, neuduek siat teuk. Sabab pakon, lôn jamé mak, Ipat dari Bireuen lôn beudôh lôn jak keunoe, lôn keubah keuluwarga dan aneuk dan murit-murit lôn bak dayah. Lôn jak keunoe bak droeneuh. Teuma sigohlom lôn treun lôn, droeneuh ka awai neuwoe. Na adab ureuëng blang poroh ngon jamé? Hana, beumeuadab bacut. Ka, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Ho ka sak nyoe. Nah. Deungoe lôn peugah seujarah. Bak watée kafé han sanggrob jiprang Islam deungon seunjata, teumasok salah satunya Aceh. Beulanda laknatullah itamong keunoe Indonesia teumasok u Aceh, ijajah bansa Aceh meuthon-thon, meuthon-thon. Jiba meriam Beulanda, ubé-ubé raya meriam. Ureuëng Aceh tring geupeutinju, budé sikrek sapat, peudeueng geumat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bambu runcing bisa mengalahkan meriam Belanda. Bantuan Allah datang. Trok bantuan Allah geubantu bak meutuwah ureuëng Aceh. Karena geubela agama, bansa dan nanggroe, ikhlas karena Allah, geubeujuang karena agama, bukan karena harta, bukan karena pangkat. Meunyoe tanyoe tamuprang karena nyan tujuan harta, geulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka, bak watée kafé Beulanda angkat kaki dari Aceh, han ék jiprang Aceh. Jipike lé kafé laknatillah nyan kiban cara tahancurkan Islam. Ipeugét teuk makanan dan minuman. Salah saboh sabu-sabu. Nyan sabu-sabu ciptaan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe meunan, meunyoe na abang-abang di sinoe nyang tukang puwoe sabé, nyan abang jaroe uneuen kafé untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe na abang-abang nyang meukat sabé, nyan juga kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Pelindung-pelindung sabu. Apakah masyarakat geutôb geusöm, pejabat, aparat, polisi dan tentara, cok péng 300 juta, 500 juta, bahkan saboh miliar. Peuleueh hana huköm bawa sabé. Nyan juga kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Lhée boh keulompok nyoe. Nyang tukang puwoe sabé, nyang meukat sabé, dan pelindung-pelindung. Ban lhée jih kaki tangan kafir untuk membunuh generasi Islam. Nyan keuh nyan tukang poh bijéh bansa deungoe. Bék neupike soe droeneuh. Mambeda sagai mabök bakong ngon meutuwah ngon mabök sabé. Meunyoe bakong ngon meutuwah, icok bakong ijo nyan ganja, ibalot ngon rukok Samsu. Ihit, hana ipeuleueh asab, alèh hôi bau, Allahu a'lam. Hana ipeuleueh asab. Alèh hôi asab, wallahu a'lam. 3 minét kemudian mirah di mata lagèe aneuk saga. Nyan teungku leumbot abéh, tapi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teungku piôh sang-sang, lhèe boh dayah bak jaroe teungku. Leumbot abéh kadang nyan. Beda ngon bakong, beda ngon sabé mi. Nyan sabé mak ayah lôn, ubena cairan utak ipeuabéh teungku pungo ujong. Nyoe sabu-sabu. Bak lôn mak idéh. Gara-gara aneuk keunong sabé mak, mak ilakèe koh takue mi. Han teuklik teuma. Ilôn ikirém saboh SMS mi lé ngon lôn bak WA. Kisah geupeugah meunoe keujadian aneuk ngon mak. Itanyong lé aneuk bak mak, "Mak, na nyang sakét leubeh sakét daripada neupeulahé kamoe, Mak?" Itanyong lé aneuk bak mak. Geujaweueb lé mak, "Na, Neuk, bak watèe kamoe jidhot lé aneuk, bak watèe kamoe jilakèe poh kamoe lé aneuk, jibeuntak kamoe lé aneuk." Rupa jih mak watèe idhot tanyoe lé aneuk mak, leubeh sakét daripada melahirkan mi. Weueh hana meuho mak. 9 buleuen takandong mi, leumah-leumah teuk. Watèe meulahé antara udeb dan maté mak. 2 thon tabi susu tajaga bèk ikab lé jamok bèk sakét di. Watèe rayeuk mak, ilakèe koh takue teuk mak, han weueh teuk mi. Ilakèe poh mak, mak. Idéh bak lôn ka keujadian mi. 300 ribèe ilakèe pèng inak bloe sabé geuteupeue lé mak jih ka ipiep sabé han geubi pèng mak. Ikheun pu, "Hai mak, ka Tuhan han neubi pèng kulakèe 300 ribèe kukoh takue teupeue droe nyak maté nyoe." Han teuklik teuk mi. Mi, aneuk nyang tapeulahé mak lakèe koh takue teuk mak. Meunyoe gob lakèe koh takue ka hom lah mak, walaupun weueh-weueh teuk. Tapi aneuk nyang tapeulahé mi. Meunoe keujadian uroe nyoe teungku gara-gara sabé teungku. Mak! nyang peulahé hana ituri lé, Teungku. Idéh bak lôn lipoh mak na nyang teunak mai, Teungku. Gara-gara keunong sabé ureuëng syiek Lut. Maka jih lôn kadang-kadang mak, memang até lôn peugah kadang-kadang teuklik keu lak peuleumah ie mata bak droeneuh mi. Karena lôn na até lagée droeneuh cit, na peurasaan mi. Lôn kadang-kadang até lôn duek meunoe mak. Lôn kheun sidroe lôn, "Ya Allah, meunyoe uroe nyoe aneuëk-aneuëk kamoe reutak SMP, SMA, ya Allah, le nyang ka pungo, ya Allah, hana paih lé ulée keunong sabé, ya Allah. Mak, hai turi lé, ya Allah, paki aneuëk kamoe 20, 30 thon keu-keu, bak watée kamoe-kamoe tuha nyoe kamoe woe bak Allah, kamoe woe bak Droeneuh, ya Allah. Soe peutimang agama, bansa, dan nanggroe Aceh nyoe, ya Allah, meunyoe aneuëk kamoe uroe nyoe ka pungo, ya Allah?" Roh teukheun teuh, Teungku. Roh teukheun teuh, Teungku. Watée tangieng mak meutuwah di bak lôn na meupeuet droe limong droe kami. Nyan canggu lewat mi kana canggu, canggu ijak lé, idong lé canggu ijak lé. Teuh canggu. Canggu kai peukhém, Teungku. Nyan ban ka reuloh ulée gara-gara sabu-sabu. Adak meudeh pih bansa turoe nyoe abang-abang tanyoe. Ka han ék peuseunang bansa, ka han ék peujroh aneuëk bansa keu-keu bék ipoh, Teungku. Meubinatang na sifeuet keubinatangan disit. Binatang hana dilanya sabe-sabe keudroe, Teungku. Tapi tanyoe uroe nyoe abang-abang tanyoe mak, bangga ilom ipuwoe barang nyan jibi keu aneuëk bansa ilom. Cukôp biadab, Teungku. Meunyoe lôn kheun, nyan toke sabé, nyang tukang meukat sabé dan peulindong leubeh biadab daripada PKI. Leubeh biadab daripada PKI. PKI kafé, Teungku, wajar ipoh ureuëng Islam musoh. Tapi tanyoe, lahé bak mak nyang Islam, jih Islam, item poh bansa. Hana utak ilée. Kai seumiké bék, nyoe uroe nyoe bansa ku pungo. Soe peutimang agama ku keu? Ulok-ulok. Droeneuh pi umi ho neuh, neutanyong sikrek bak abang-abang nyang ka kaya idum. Buet hana. Hai abang, pane péng keuh? Neupike droeneuh na iteubiet ortoh até toh ék tut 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 ortoh rot punggong ni. Neutanyong sikrek. Saban pungo droeneuh ngon jih. Neupeugah sikrek, neupeuduek abang, pat buet keu abang le that péng. Bék kapuwoe tahareuem keu mak abang. 1000 rupiah na lôn pasoe tahareuem lam babah gata abang. Bék tapasoe tahareuem ata babah mak abang. Bék tatôb até mak abang, bék tatôb até ayah abang. Meunan mi. Meunan sidroe neutetrok linto aneuëk neuh. Jak lakée aneuëk droeneuh lé linto, calon linto barô. Nyan meusé peugah, tatanyong, "Putra na reuncana gata?" "Ayah reuncana neuk pinang aneuëk ayah, meunyoe mungken ayah neuk sambong keuluwarga ngon aneuëk ayah." "Teuma ngon droe kiban?" "Ngon droe ka lôn tanyong, jeuet ayah tinggai bak ayah ngon mak jinoe kiban?" Neupeugah, "Hai ayah, nyoe simak sikrek ayah." Neupeugah bak linto barô, calon linto barô aneuëk neuh. Neupeuduek ikeue neuh. Neupeugah kiban? Neukheun, "Ho gata, apabila gata memang taneuk lakée aneuëk lôn neuk meukeuluwarga, meunyoe jih ka seutuju, lôn doa bak lôn, lôn pih seutuju. Teuma tipu lôn lakée bak gata. Aneuëk lôn 21 thon ka umu, 1000 rupiah hana lôn pasoe lam hareuem, ata hareuem lam babah aneuëk lôn. Nyoe tateukeudi singoh gata jeuet keu linto aneuëk lôn, tameunikah gata ngon aneuëk lôn, 1000 rupiah tapasoe lam babah aneuëk lôn, lôn tuntut gata di hadapan Allah singoh." Meunan ya. Bék yah pih pungo, asai ka kaya ka jeuet. Uet aju yah. Nyan neutanggong jaweueb bak lakoe aneuëk neuh. Di gata pih dara-dara barô ho aneuëk-aneuëk dara lôn. Bék pungo keu hareuta gob. Lagée-lagée na tameukawen. Nyan neumeukawen ngon toke sabé adak dua tingkat that peugah rumoh hana teunang ka udeb rumoh. Han ka patéh, aci ka meukawen han ka patéh. Lheueh peugah rumoh dua tingkat limong boh kamba. Éh dua malam sagai jeuet rumoh. Lheueh nyan ka trok moto keu ka wék-wék tapike jak cok tanyoe hana éh rumoh. Bék na peugah kon, peugah rumoh beu raya éh tai rumoh. Itanyoe rumoh bintéh krong, saboh kamba, saboh kamba. Ma inan, yah inan, aneuëk nam ka, sapat inan, teungeut lheueh mugreb, suboh-suboh tan. Nyan ban teunang teuh. Nyan neutanyong, neupeugah lôn ulang sigoe teuk. Neukheun bak calon linto barô. Adak droeneuh meunan cit, ho aneuëk-aneuëk lôn. Peugah, "Ulôn bang hana lôn harab kaya droeneuh. Lôn meulakée doa bak Allah droeneuh beujeuet keu ureuëng nyang bimbéng lôn, beujeuet keu ureuëng nyang jaga lôn donya dan akhirat lôn beubahgia. bék sampoe neupo ata hareuem keu lôn. Walau 1000 rupiah, walau tatheun duek tapajoh bu ngon keurabée ngon u, lôn seudia, lôn siab. Bék sampoe neupo ata hareuem keu lôn. Nyan! Bék jinoe ladôm ka peungôi tanyoe ka peungaroh ngon hareuta. Na nyang model Teungku meutuah si jinoe, si mangat that tasewa moto. Vellfire tasewa na moto. Linto-linto barô na model jinoe Teungku meutuah, até nyang talinto ka Vellfire, sewa moto 3 juta siuroe. Untuk siuroe nyan, na 3 uroe lé nyan ka RBT keunong. Meunan jih, lagée na aju tanyoe uroe nyoe. Nyan ayah-ayah lam kawan nyoe nyang na ayah-ayah nyan. Tanyong sikrek, gata calon linto aneuk lôn kan? Ha. 1000 rupiah mantong tapasoe hareuem lam babah aneuk lôn, lôn tuntut gata singoh di hadapan Allah. Nyan, tanyong lé ayah sikrek. Nyan barô ayah. Neutem man pungoe ayah saban brat pungoe ayah ngon gob. Nyan na kheun lom bangga lé ayah. Idroe keu jinoe seunang that ka kuduek-kuduek duek mantong. Kuduek duek mantong ka igaji lé aneuk ku lé linto. Hai, nyan tungoe nuraka hai pungoe culok lam babah neuh. Nya. Bék bangga teuh. Hana keuteunangan teungku. Pane teunang lé tukang poh bijéh bansa teuh. Ubena bansa pungo gara-gara geutanyoe. Beudé seumiké sikrek. Meunyoe na utak, sang kucakap hana utak. Utak geuh utak udeueng ék lam ulée sang. Ka. Jaga beugöt. Bék lé tanyoe meunan. Nyang tanyoe teungku-teungku lam gampông pih meunan cit. Bék na model teungku ladôm bai jok péng 3 juta ka seungab geuh teungku, hana peue-peue. Nyan meunyoe na teungku model-model nyan, aneuk granat sineuk langkéh keu teuculom jak sigoe beureutoh ngon tanyan keunan. Macam-macam teungku tu. Geutanyoe ya hareuem teutap hareuem, karena keujadian mi. Na keujadian meunoe keujadian jameun. Sampai trok bak lôn beurita nyan. Na sidroe teungku kuat meucewek. Teungku, teungku, tapi keu meucewek kuat hai geuboh lom. Jadi tanyoe lé aneuk muda, "Teungku, kiban huköm meucewek?" Meucewek kiban lé. Hai meucewek taba-ba pajoh bakso lé nyan tawoe tatuah-tuah meudua goe kiban teungku. Geutanyoe bak teungku, geuseuôt teungku hana peue-peue bék brat-brat that. Nyan teungku model-model lagée nyan, nyan watée uroe mameugang, sigohlom tasi leumo, tasi gobnyan ilée nyang paih. Iji huköm lagée huköm. Kiban teungku huköm meucewek, hareuem han jeuet. Teuma teungku na goe, hai kuboh saban lagée kah cit. Ka abéh, hareuem teutap hareuem, roh hai boh bak likot. Nyoe bah hai boh droe ka haleue. Keudroe keutaeut duek.